Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso ta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata ima epistel di minggu info kapit di tanggal 10 Februari 2024. Nah tersurat sian Evangelium Markus bidu 10 ayat 46 rodi ayat 52. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Dungi dibongoti nasidama huta Jeriko, jadi di naruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak natorok, adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibigi ibana Jesus nasian Nasaret doi hape dipukama majujuhon. O Jesus anak ni si Daud asima roham mida au. Lado mamicang ibana asasip nian. Alai lam digugudo majuhon. Ali anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulum ma Jesus didokma jauhamu ma ibana. Gabi di joma nama pitungi didokma madok ibana pos maroham. Hehe maho di jauh doho. Jadi hatok may bana hehe laho madapotu Jesus laus tading do anggo ulosna dipakulingi Jesus may bana aha dipangido roham si bahenok kutuho jala didok nama pitungi matu ibana guru nami naing marnida manian mataku dungi didok Jesus matu ibana lau maho di pangulu hapor siau midoho jala mamitor marnida mamatana laus diihutom ma Jesus di sidalanan nai ima hatani Tuhata di hamuaka amanami dohot imnanami saluhut nahita na tumangihon jamitaon pinomat adong maopat hal pokok nabui taputihi siat turpukon nagabi jamita dihita adong ma huhilala opat hal pokok nabui taputihi siat turpukon nagabi jamita dihita. Totuna parjulu si malolok taon boido dang marnida alai unang paloas si pariomu dang marbinegi. Sahalinai si malolok taon maksudnya mata taon boido dang marnida alai unang paloas si pariomu dang marbinegi. Mata bisa buta tetapi pendengaran kita jangan sampai tuli. Songon na nialaman ni si Bartimeus anak ni si Timeuson. Atik pemapitung ibana alayang gosi parion na takas do marbinegi. Bahkan macay tinggil manangi haroro ni Jesus tu Jericho tu luat nai. Danga pala di pabua di bagas sa trupukon naung pigaliling si Bartimeuson mapitung. Apakah sudah sejak lahir manang dung magudang dua ibana dang binoto jaladak pola di pabua rupane ai olo do songoniate seorang ibana tu portibion nunga mapitung adong do kebutaani dibawa lahir rupane alai laus adong do nama pitung ala ni musibah na niadupanna artina dung magudang ibana ia soi ala ni sahit na niaena gabe mapakor hotu si malolongna ninna sahit diabetes sahit gula macai mapakor hodwe tu parnidaan jadi molonunga stadium tinggi rupane sahit nai jadi boido dibutakan parnidaane dangadong be nabui ulaun ni si Bartimeusi dangadong be nabui ulaun na ia soholan nama nehe nama ibana mengemis, mengidu-idu, mengharapkan belas kasihan orang.
Alainak pesongoni danggabi putus asa ibana rupani na manguluon. Tetap do ibana semangat madalani ari-ari di ngulunai atik pe dang marnida si malolong na. Tiruan na arga do ngulu na pinatuduhon ni si Bartimeus tuita. Ay turop do jol manuengon sehat do pisik na alai malas na mula-ulaun soy na marupani. Bahkan ibana sa songo benalu bergantung ibana tu dongan na. Lengkap do sude indra di pamatang nai. Alai hui-hui na do na kumudang jalan na ubalga. Imana parjulu. Napadua kon boido lam torop na mamicak kita, maksudna lam tu torop na mamicak kita asa unang say tapajujube guarni Tuhani. Semakin banyak yang membungkam mulut kita atau menegur kita supaya jangan lagi memanggil nama Tuhan Yesus. Berbagai cara dibain halak akan nasoma kalomohon Kristeni, nasoma kalomohon Kristusi, asa unang tapajujug warni Tuhatay. Adong dui merhiti na manutup paksa aka inganan parmingguon manang gereja. Tutumo lodang marminggu be di dok rohana sida dang adong betikki di hita pajujug warni Tuhani. Sedang tak alami dui satu partikionon ati akamang doh taminanami. Adong do muse merhite naso paluason patupa partangyangan di lingkungan narupani. Godang madibahen alasan asa sudat. Didok may sipata mengganggu aka kenyamanan ni lingkungan ni dohot aka alasan na asing. Ima molosia duru ni hak Kristeno ni. Jadi macai godang rupani akamang dohot tamuinang na mencoba pasipok kita asal nang saya taju warni Tuhan ni. Alay naksalah hita dakola sia duru ni hak Kristeno ni na mencoba membungkam hita asa unang saya tapaju warni Tuhan ni. Boy doi rosian bagasan maksudna sian halak Kristeni sendiri. Atik dorupani adok sia tonga-tonga ni halak Kristeni nasai mangurai asa unang lau tu gereja. Marua ho lau tu si. Inna rupani. Unang lau tu partangyangan. Dohot tu akaparsauran na asing di gereja. Dang mangak ko siya ni. Ninna. Sotung olo hita talu dibayan ora-oray. Ikot tatiru do si Bartimeuson. Lam digogo jolma mangurai ibana asa unang say di pajujow niya Tuhani. Justru lam digogo ibana do majouhon ali anak ni si Daud asi maroham diaw. O mamuse na macay argasya trupukon. Jadi meragam do di patupa portibion asa unang tajuhon guarni Tuhatay. Jadi olo do talu ibana rupani. Ala diorai gabe laos di pahohom. Ala yung si Bartimeus justru lam di pasojol may ibana sipo inna jol may itu ibana lam di pagugudo maju guarni Tuhani. Napatuluhon ahadi pangiduroham si patupaun ni Tuhani diho. Terlepas yan pangiduan ni si Bartimeuson, au sugari rupani di dok Tuhani tu hita songon nanidok na tu si Bartimeusi, ahadi pangiduroham si bahenok kutuho. Ahadu tutu ulaning pangidu otta si patupaun ni Tuhani. Anggo si Bartimeus nak kiningan hola di dok Tuhani tu ibana songoni mamitor di dok do guru nami naing mernida manian mataku. Jadi ibana ya asa boy muse sumuang si malolong nai. Molohita ama si pangidu otta si patupaun ni Tuhani di nguluta. Molo mangido unang aneh-aneh hati. Jala unang kesempatan dalam kesempitan. Lapatan na pangido ma hobartu narikot di ngulum. Unang pangido asa adong paswasai honomu berfoya-foya. Jadi meminta sesuai dengan kebutuhan kita, bukan sesuai dengan keinginan. Alana keinginan o darong batas nion.
ala yang go kebutuhan adong do takaranna. Jadi molo didok rupani keinginan tidak ada batasnya. Pengen ini, pengen itu, pengen itu, pengen ini. Ima keinginan, ima hagiot. Alai molo kebutuhan, nunga adong aka porsi-porsi ni, nunga adong aka takarani. Jala ikon bah realistis do rupani, mangidu ate. Songo si Bartimeus, bah aladang mernida ibana, bah dipangidu ibana tong, asa mernida ibana. Jadi unang pangido sesuai dohot hagiokmu asa adong paswasa honom moloido nga pasti dang lehonon ni Tuhan inon. Na paupaton akamang dohot tamuinang nabui putih hata sia turpukon iko tahapor siaido parjupangan dohot Jesusi totong doi say mabuan pasu-pasu mabuan hahipason dohot mabuan akalas ni roha di ngodut tabi. Parjupangan dohot Jesusi mabua pasu-pasu, mabua kahipason dohot akalas ni roha. Odo musena taida siya turpukon. Dung pajupang si Bartimeus dohot Jesusi makoron pasu-pasu do di ibana. Makoron hahipason. Naso marnidahian gabi marnida. Bahkan gabi bui ibana mangihuton Jesus. Hitape sotung tasia-siahon kesempatan parjupangan manang pajupang doho Jesusi. Tutu parjupangata doho Tuhani di bagasa partikiano di jamatau nato daksongo parjupangan ni si Bartimeus sonate. Parjupangata doho Tuhani tutu marhiti-hiti akka peribadahan manang pertangyangan nata doho ti ido nata patupaido doho di akka parsauran na asing. Jadi rugi do halak molo sorotu pertangyangan. Songo si Mariai rupani ditikibongo Jesus tu jabuna dang disia-siahun ibana parjupangan nai doho Jesusi. Dak songo si Marta lalap holan namar hubasi gabi sosanga tumangihut Tuhani. Jadi sotu ngadong rupani madok rugi do na pertangyangan non. Lapatan na unang taida pertangyangan ni holan sian sudut ekonomina. Ay molo pertangyangan kadang dipaksa ikomangan manang patupa snack dohot aka na asing. Molo adong patupa alai molo suadong baunang gabi tulak pertangyangan di bagasmu. Jadi molo adong patupa alai molo suadong unang gabi tulak pertangyangan di bagasmu. So tunggabi suadong parjupangata doho Tuhani. Tati rumah si Bartimeuson dang disia-siahon ibana parjupangan nai doho Tuhan nai. Hita pesongonima asa taruli hita diaka pasu-pasu. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami jala pauratom may di bagasan rohanami bi. Asa di perbiho katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.